Bisramganj Division Committee bai kaisa kok chaplaimung panda ringjakha. Bwskang phainai 5 tarigo je chini alliance partner Tipra Mothani bisingtwi Bisramganj Dewan Bazaro je kaisa big gathering ni kok saklaijakmani, aboni slai swkangno Bisramganj Divisional Committee ni bisingtwi klaijak Bongsibari Village Committee o chini party nok kaisa khuluknani program tei division ni lukuthum panda abo songmani. Boni bagwino Tipra Mothani press meet ni bisingtwi khe chwng sawi manmani je 5 tarigo Tipra Mothani boro state level ni gathering wngna hwnwi, obono twino chwng tini kaisa jotoni thani o clear khainani naio je chwng o duita program no no mwchang rwnani bagwi obono uansuk laikha je chini IPFT ni division level ni jeta program abo chwng 12ta ni bisingo chini party nok tal khulugwi chwng chengnai tei 1:30 jorani bisingno duporni o program no chwng pairinani bagwi chesta nanai. Tei program paimani yagulo jai mansa Dewan Bazar ni program o bo attend khaijakani. Boni bagwi chwng jotono no kobogo phaidi. O chini party nok khuluk thani o chini party ni borom gwnang president phainai, borom gwnang general secretary sir phainai, tei bini logi o chini Tipra Mothani chairman chini Maharaja nobo chwng nimontron khlaio, bobo program o phaiwi chini o program no mwchang rwnani bagwi. Hwnkhe o jaga chini joto IPFT ni somorthok tei Tipra Mothani somorthok rokno bo chwng koboknai. Phaidi ni party nok khulukmani tei division level ni lukuthum panda bo norok manjak di. Oboni o program paimani yagulo chwng haino hai Dewan Bazar ni program o bo jotono naithotok khe mwchang rwlainani bagwi manjagwi mannai. Hambai.